Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, berjumpa lagi dengan saya Dian Widanarta di channel Widanarta TV. Baiklah, pada video sudah tampak box, cutter, ada pernak-pernik itu. Teman-teman pasti sudah tahu semuanya. Kita mau apa? Ya, benar sekali. Kita mau unboxing. Ini paket yang baru saja aku beli dari Shopee. Aku coba beli HP baru nih buat gantiin HP yang lama, udah jadul banget. Asus A4s sudah dipakai lemot. Ini aku coba beli di online, dapat Infinix Hot 8. Yuk, langsung saja kita unboxing. Glory be to Allah, all praise to Allah. Ya, kita buka dulu kemasannya ya. Kemasannya gede banget. Pakai kardus. Padahal kardusnya kayaknya cuma kecil, tapi kemasannya ada pengaman double ini. Enggak di isolasi tapi udah cukup tebel ini. Tebel banget. Tuh, ada Infinix Hot 8. Dari segi boxnya sudah solid banget ya, ini udah kelihatan mantep banget gitu, kayak handphone flagship itu. Ini Infinix HP lokal ya. Kita lihat ini diproduksi di mana ya. Ini dirakit di PT Tridharma Kencana, Serang, Indonesia. Ini dirakit di Indonesia saja ya. Infinix Hot 8 4G 64 plus 4GB. Ini internalnya, ini RAM-nya. Ada paketan juga bonus dari smartphone. Kita lihat dulu spesifikasinya ya. Saya sengaja beli ini, cari yang internal dan RAM-nya gede ya, biar bisa mendukung kegiatan sehari-hari lah. Seperti itu. Androidnya sudah pakai Android 9 Pie. Kamera depan 8, kamera belakang 13. Ini baterainya luar biasa nih, 5000 mAh. Kalau dari review di website nih katanya bisa sampai 2-3 hari nih kalau untuk pemakaian standar. Layarnya sudah 6,6 drop notch atau biasa disebut water drop, seperti itu. Ya, langsung saja kita buka boxnya ya. Kita sobek plastiknya. Nah, ini masih segelan ya. Kita coba lepas segelnya. Sudah lepas. Kita buka aja ya. Ini singkirin dulu. Wah, keren banget nih. Coba kita lihat ya. Infinix Hot 8 4G LTE. Wah, keren banget nih. Ini kemarin aku beli pesen yang biru ya, yang Cyan. Coba ini kita letakkan dulu ya HP-nya. Kita lihat paket isinya apa aja nih, dapat apa aja nih. Ini ada apa ini? Ya, semacam selembaran gitu. Kita buka boxnya ya. Dapat apa aja ini? Ini paketnya. Dapat smartphone. Dalamnya ada SIM ejector. Nih, ada SIM ejectornya ini. Udah kelihatan kan? Terus dapat earphone headset
headsetnya pakai karet dan ada mikrofonnya putih warnanya. Ini ada kabel charger, kabel USB, kita lihat. Oh, masih Type C ya, masih apa itu, micro USB, belum Type C. Tuh, kabelnya tebel, belum yang tipis itu. Ini kepala chargernya, tegangannya 2 ampere ya. Ini bagus, mantap, solid. Coba ini kita colokin. Oh, keren ini, kelihatan kenceng ya, nggak kayak HP lokal lainnya yang waktu dicolokin itu kadang kendor. Nah, ini ada apa lagi? Oh, dapat soft case, oh keren banget nih. Oh, ada motif-motifnya di belakang, clear soft case ya, ini bening. Terus ada apa lagi nih? Oh, ini ada dapat screen guard. Wih, tapi belum apa itu namanya, yang dari kaca itu apa namanya, lupa. Ini ada X Club Infinix, panduan pengguna. Sini ada kartu garansi nih kayaknya. Oh iya benar, nih kartu garansi nih. Ya, cukup komplit ya, udah kosong. Sekarang kita buka HP-nya. Wih, kita lihat dulu belakangnya ya. Kelihatan keren ya. Kita lepas saja. Bismillah. Wih, kelihatan mantap nih. Mantap banget nih, logonya Infinix. Tapi ini sayang nih, logonya nggak terlalu kelihatan ya. Seharusnya ini putih nih, putih silver, biar kelihatan menyala gitu, biar kelihatan keren. Tapi kalau kayak gini kan jadi kayak kurang tajam ini. Ini dapat yang gradasi hitam ke biru. Sebenarnya saya lebih suka yang full biru ini yang belakangnya. Tapi dapatnya yang ini ya udah nggak apa-apa. Yang penting kan isiannya dan semoga dipakainya awet. Yuk kita kletek aja bagian depan juga. Wih, keren banget nih. Gede ya HP-nya. Layarnya 6,6 inci dengan kamera water drop. Ya, di sisi kanan ini ada tombol power, ada volume up down. Di sini ada triple kamera. Ini yang paling atas 13, terus yang ini 2, terus ini QVGA. Ini ada flashnya di sini. Ini ada fingerprint juga. Yang bagian atas kosong, polos ya, polos. Sampingnya ini ada SIM tray. Ini ada SIM sama micro SD. Ini kayaknya nggak hybrid ini. Tapi nanti coba kita buka. Ini ada mikrofon, ada untuk port apa itu earphone, ada charger, terus ini ada apa itu speaker. Ya kita buka aja. Kita nyalain dulu ya. Kita nyalain dulu coba. Bismillah. Infinix. Keren banget nih. Tuh animasinya XOS Cheetah. Wah, keren banget nih animasinya ini. Tunggu dulu ya. Oh, ini pilih bahasa nih, pilih bahasa Indonesia aja. Pilih bahasa Indonesia. Mulai, langsung aja ya, sambung ke jaringan, lewati aja ini biar cepet. Lewati aja. Ini waktunya. Lewati aja ya nih. Biar cepet, biar kelihatan dalamnya, nanti dicek di setting nanti aja. Berikutnya aja. Ini lewati aja dulu. Ini kunci sidik jari lewati dulu. Ini lindungi ponsel. Apa ya? Tidak sekarang aja.
tetap lewati. Ini setuju aja. Pilih Indonesia. Oke. Ini apa ini? Ya dicentang aja. Ini apa ini? Saya menerima rancangan program pengalaman pengguna. Oke, berikutnya. Iya, keren banget ya animasinya ini. Berdasarkan Android 9. Woi, tampilannya keren banget nih. Langsung muncul nih. Tolak dulu aja. Ini. Yuk kita langsung lihat di settingan ya. Ya kita lihat di penyimpanan ya. Oh iya bener nih, RAM-nya ada 4 GB. Terus internalnya 64. Tersisa 53 GB. Kita kembali. Transisi dari satu layar ke layar lainnya itu lumayan cepet ya, keren gitu. Kalender. Ini nggak usah aja ini. Tuh, buka kamera coba. Kita coba foto. Keren banget ini, terang, kelihatan jelas banget gitu. Tuh, autofokusnya juga oke. Nah, coba kita lihat hasil jepretannya. Ya untuk ukuran 13 megapiksel ini lumayan tajam ya ini ya. Tajam, cerah. Terus detailnya juga oke. Untuk medsos-medsosan oke banget ini. Cepret, upload. Nah. Ini enggak ada menu masuk ya kayaknya ya. Menu masuk kayaknya enggak ada ini, cuma menunya di luar ini semuanya. Oh iya, ini apa ini? Oh ini pilihan ya, habis dibuka. Oke, sekian dulu teman-teman. Ini HP sangat keren banget. Ini baru pertama kali nih aku beli HP secara online nih. HP secara online langsung beli Infinix, HP lokal yang katanya ya. Ini saya pakai buat gantiin HP saya sebelumnya, Asus A4s yang udah lemot banget. Pokoknya dibuat buka aplikasi aja udah lama banget, nggak sabar aku buat beli ini, biar semoga ini awet dan bisa dipakai terus ya. Mohon doanya biar HP ini awet ya, nggak ganti-ganti HP. Ya, sekian dulu, semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.